Parski li asiz lor enn bonb atomik. Nou pa pe koz COVID-19 la. Nou pe koz larepitasion de Lil Moris. Nou pe koz leta de drwa ki Lil Moris ete. Nou pe koz mega skandal ki apel sispansion d'enn kontrakter internasional de renom, Burminster Wayne Scandinavian Contractor, apel li Moris BWSC, se enn miltinasional, inn sispann par Banque Africaine de Développement pou 21 mwa. Enn sispansion tre serye, parski dapre lanket Banque Africaine de Développement, kouma zot tou kone, Banque Africaine de Développement, se enn de nou bann pli gro bayer de fon dan nou bann proze ki nou met an plas a Moris, sirtou bann proze enerzetik. Donk, kan ou finn gagn enn institision, se pa enn alegasion de lapar enn dimoun, de lapar enn group de pres ou de lapar enn group parti politik opozan di gouvernman. Se enn veritab kou dir pou Lil Moris kan li vinn de lapar enn bayer de fon internasional ki finans nou bann proze. Dayer, li finn fek, Labank Afrikain de Devlopman finn donn nou 8.8 miliar pou nou konbat COVID-19, tou resaman. Donk, li grav kan li dir ou koumsa ki nou ena bann maldonn, nou ena bribe, nou ena koripsion ki finn deroule dan alokasion enn kontra ki finn kout de miliar de roupi, plis ki 4.6 miliar de roupi a Leta morisien ki nou bizin peye apre. Li tre grav, parski sa rapor ki Bank Afrikain de Devlopman finn travay avek so bann group d'investigater, avek so bann protokol bien etabli pou lager kont blansiman darzan, li finn etabli, li dir ou koumsa ki sa bann akizasion la, li vinn o nivo de bann institision. Kouma dir, li bizin negliz so linportans. Li ena so pez an or, parski, kouma dir ou, bonb atomik, mo pez mo mo, ou ena bann lezot bayer de fon, kan pou gete ki pe arive dan Lil Moris, zot pou ezite pou vinn ver ou. Parski zot pou dekouver ki tou bann indis, tou bann, kouma mo dir, bann Global Corruption Index, kan ou bese, kan ou bann ratings pe bese, kan ou trouv ki pe arive dan bann institision ki sipozeman bizin indepandan, Bank de Moris, la FSC, le nominasion fason pe fer. Ou kone nou, dan ziron legal, dan laprofesion legal, avek nou bann koleg avoka ki nou ena alexteryer, nou gagn boukou bann esanz. E nou bann koleg dir nou, ki pe ariv Lil Moris, kifer pa pe met bann dimoun konpetan alatet bann institision? Kifer bann regilater kouma Bank de Moris, FSC, ou pa pas par enn exersis de rekritman ou advertise, ou invit bann meyer personn, bann meyer konpetans, vini fer enn interview, screen zot, lerla ou donn zot sa job de CEO la? Kifer a sak fwa politisien, minis, bizin nom bann dimoun alatet bann institision? Tousala li mal vi. Ou kapav, kouma dir, isi tap lestoma, ou dir, ala, la, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa. Me kan ou al o nivo internasional, malerezman, zordi zour, nou diplomasi, li, kouma dir, azenou. Nou trouve PNQ ki Boolell finn poze lor bann Morisien ki ankor bloke. Nou trouve Xavier-Luc Duval kan finn demande, pe ou ena nef Morisien, bato la finn akoste, kifer ou pa les sa nef Morisien la rant dan ou pei? Ou trouve kouma nou ladiplomasi li extrememan feb. Me zordi, nou diplomasi ekonomik pou pran enn serye kou, e sa, li vinn konfirm lamove repitasion ki Lil Moris pe gagne o sin de Linion Eropeenn, o sin tou bann gro bayer de fon serye ki finans Moris.